Sir. Tingnan mo na dito na. Kiti ma'am. Nanay, tatay, ang kapalagpasan. Nanangko, anyan day kasasaad, di kan tumasisida, no apay nga ato pala asawa ti Pimanaw, apo tulungan na kami, naulawagan ti panunot ko, karuba, hangta madanagan da kami mang tulong ket ka, intayon karuba, ang mula, ti bagay!